Yo amo a mi esposo, pero a las 2 de la mañana lo odio. Uy, duermo como con una motosierra. Dice que yo ronco, pero, o sea, ¿cómo sabe que fui yo? Yo nunca me he escuchado. Porque te grabé. Otra vez. Lo voy a grabar para que vea. Amor, está roncando. Mm, no. Amor, Mm, mm. si vuelves a roncar una vez más, te juro que me voy a dormir a la sala. Mm. Ah. ¿Es esto o terminar presas por asfixia?